الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. قال الله تعالى، лакха вола Дала йоах: ووصينا الإنسان بوالديه. Васкет даьд оаха адамага بوالديه, даьца-наьнаца дика хила аьнна. حملته أمه وهنا على وهن. Халон тӀехьа хало йолаш ший нанас лелаваьвар из. Адамага васкет даьд оаха даьца-наьнаца дика хила яхаш, Дала васкет ду вайга дикача хӀамашца. اتقوا الله, Даьлах кхера яхаш. قال ثعلبي йоах, رضي الله عنه: لما أسلم سعد بن أبي وقاص, воӀ бусалба хиннача хана, цо иман диллача хана, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قالت أمه, цун нанас аьлар, ший воӀаз иман диллалга шийна хьахезача, иман дилланза хиннай из. Ӏин кӀал дӀакӀалъяргьяц ше, даа хӀама дуаргдац ше, ولا أشرب, малар ма даргдац ше, حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم, пайхамарца Ӏа керастал делца, из болх бергба ма бац аз, аьлар цо. فمكثت, сецар из, ثلاثة أيام, кхаь дийнахьа, على ذلك, из болх беш. فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга из хабар дӀадихьар. Иштта СаӀд бин Аби Вакъкъас воӀаз иман диллад яхаш, цун нана, цо керастал ца дой, дуаргдац, маргдац, Ӏийнен кӀалъяргьяц яхаш, кхо ди да из йоа аьнна. فأنزل الله تعالى هذه الآية, хӀанз вай Ӏодийша хинна дола Къуръан аят Дала доссадаьр. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар тӀаккха цунга. Амар дир цо СаӀд бин Вакъкъасага: بالإحسان إليها, дӀа а вахе, хьай нанна дика делахь, аьлар цо. ولا يطيعها في الكفر, амма бакъда цо яхаш долча керасталангахьа цунна мутӀахьа ма хилалахь, аьлар. Вешта, наьна хьакъ дӀадалац хьона, хьай наьнаца дика хилалахь аьнна, шийца керастал де пайхамара яххашехьа дӀа а вахе, цо хьай наьнаца дика хилалахь, аьлар цо цунга, йоах. ЦӀаьхха цхьа моттиг хьоахаяьй, цхьан саго ва а вена: يا رسول الله, аьлар цо, йоах, إن أمي قدمت علي وهي كافرة. Ший нана хьаенай ше волча. Амма бакъда из нана керастал деш я, бусалба яц из. أفأصلها, цу наьнацара гаргало хотта езий аз, гаргало лорае езий аз, аьнна. قال, элчано аьлар: نعم, хьай наьнацара гаргало лораелахь, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: رضا الله, Даьла раьза хилар, في رضا الوالدين, да-нана Ӏа раьза дой, Даьла раьза вергахьа ва хьо, وسخط الله, Даьла эгӀазвигар, في سخط الوالدين, да-нана эгӀаздигаргахьа да хьона, аьнна. رواه الترمذي чу дийца хьадис да из. ЦӀаьхха хьоахадаьд, цхьа дика деш нахах саг ва хьоахавеш. كنت, со вар, йоах, في البادية, ара дӀаводаш. فرأيت رجلا, ара цхьаь се водаш, إلى جانبي, сай оагӀонца хьаулаваьнна цхьа къонах бӀаргавайра шийна. فقلت له, цунга аьлар аз: من أنت, малав хьо, аьнна. قال, цо аьлар: الخضر, Хизар пайхамар ва со, аьнна. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. قال, аз аьлар, йоах: فبأي وسيلة رأيتك؟ МалагӀа хӀама да, малагӀа василатал со хоттавалар да, хьо сона бӀаргагу йиш йолаш аз даьр, аьнна. قال, цо аьлар: ببرك لأمك, хьай наьнаца хьо дика хилар бахьанца, из бахьан да хьона, аьлар цо. وقال بعض العارفين, хӀама Дала дайзийтача дикача наха цхьачар йоах: للأم, нанна-м, ثلاثة أرباع البر, дикан диъ дакъа дича, кхо дакъа дикал нанна йоагӀа хьона. Даьца-наьнаца из дийкъача кхо дакъа. لأنها, из, وضعت الولد, из бер хьадаьд цо, بمشقة, халонца. والأب, дас, وضعه بشهوة, дегӀа марзонца мара хало хиннавац да. ولأن ماء الرجل, къонахчун Хий, يخرج من ظهره, из дезалхо хьагӀоллача хана букъа чура арадоалаш да, والمرأة, кхалсаг, يخرج من بين الترائب وهو الصدر, цу кхалсага хий арадоалаш дола накха чура доал. والصدر, накха-м, أقرب إلى القلب, дега гаргагӀа ба из, من الظهر, букъал. فصارت, из нана хиннай хьона тӀаккха, къахетамегӀа йолаш хиннай хьона из, да къахетаме хулачул, дезалхочунца къахетамегӀа цудухьа я хьона из. Цудухьа къахетамегӀа диъ дакъа дича, кхо дакъа къахетама хьакъ я хьона из, йоах цо. Дала: وقد بدأ الله تعالى بذكرها في الآية المتقدمة. ХӀанз вай дийша долча аятагахьа из нана хьоахаяр хьалха даьккхад хьона. Мусас йоах, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал Муса-пайхамарал хилда: يا رب, са Даьла, аьлар цо, أوصني, васкет де сога. قال, Дала аьлар цога: أوصيك بأمك, хьай наьнаца дика хила васкет ду аз, аьнна. قال: أوصني, васкет де сога, хӀама дика хӀама де ала сога, аьнна. قال, Дала аьлар: أوصيك بأمك, хьай наьнаца дика хила яхар, аьнна. حتى قال في التاسعة, ийслагӀа аьлча: أوصيك بأبيك, хьай даьца дика хила, аьлар. يا موسى، من بر والديه, даьца-наьнаца дика хинна саг, كنت له وليا في الدنيا, дунен чухь цун вали хургва со, وفي القبر, каша чухь, مؤنسا, цун са паргӀатдоаккхаш хургва со, йоах Дала, وفي الحشر, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, махьшаре адам лоалача дийнахьа, رحيما, цунца къахетам беш хургва со, وعلى الصراط, сирата тӀа из ваьлча, دليلا, цун далил хургда со, وفي الجنة, ялсмале из вахача, محدثا, цунца къамаьл дувцаш хургва со, цо сога къамаьл хьадеш, аз цунга къамаьл дӀадеш, بلا واسطة, юкъе латташ хӀама доацаш, цунца къамаьл деш хургва со, аьлар цо. وكان الحسن رضي الله عنه, пайхамара йиӀий воӀ, ПаьтӀамата воӀ Хьасан хьоахаву, أنه, из хилар, لا يأكل مع فاطمة, ший наьнаца ПаьтӀаматаца даа хӀама дуаш вацар из, رضي الله عنها. فسألته عن ذلك, цу ПаьтӀамата хаьттар цунга, нанас: Хьасан, соца даа хӀама хӀана даац Ӏа, аьнна. فقال, цо аьлар: أخاف, кхер со, أن آكل شيئا سبق إليه نظرك. Айса хӀама хьаэцар кхер со, хьо бӀарахьежа, хьона хьаэца аьнна лайна долаш дола хӀама айса хьол хьалха хьаэцар кхер со, цудухьа хьоца хӀама даац аз, فأكون عاقا لك, хьона се къиза хинначарех цу хӀаманца хилар кхер со, аьлар цо. فقالت, цо аьлар: كل, даалахь, аьлар цо, وأنت في حل, со къинтӀера яьнна я хьона, даалахь, аьнна, цунга даа аьлар цо, аьнна доагӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من فضل زوجته على أمه, ший нанал ший сесаг езаяь саг, فعليه, цунна тӀа لعنة الله, Даьла наӀалт да шоана, والملائكة, малейкий наӀалт да шоана, ولا يقبل منه صرف ولا عدل, يعني فريضة ولا نفلا. Цунгара къоабалдергдац шоана парз а, суннат къоабалдергдац шоана яхаш, иззал чӀоагӀа лаьрхӀачарех да сесаг наьнал тӀа езаяр. يسن للولد, дезалхочоа суннат да шоана, أن يعدل في هبته لأبويه, даь-наьна совгӀат эцаш сага, да-нана дийна долаш хилча, ший даь-наьна совгӀат из эца воале, суннат да шоана, كما يسن للوالد أن يعدل في هبته لأولاده, дас-нанас ший дезалхошта хӀама эцаш хилча, цхьаннена дукхагӀа ца эцаш, цхьаннена кӀезигагӀа ца эцаш, цхьатарра нийсхо яр суннат дар, иштта воӀас даь-наьна хӀама эцача хана цхьатарра царна юкъе нийсхо яр суннат да шоана. Амма бакъда цхьаннегахьа сов воале, иштта цаӀ дукхагӀа эца вӀаштӀехьадоалаш хуле, فالأم أولى, нана дезагӀдар эцар дезагӀа да шоана, аьнна тӀаккха. وفي الحديث, хьадис чу да-кх: أول شيء كتبه الله في اللوح المحفوظ, Дала Лавхьул-Махьфуза тӀа эггара хьалха яздаь хӀама малагӀа да? بسم الله الرحمن الرحيم яхар да. إني أنا الله, со Даьла ва, йоах Дала. لا إله, кхы Даьла вац, إلا أنا, со мара. من رضي عنه والداه, ший да-нана шийна раьза хинна саг, فأنا عنه راض, со цунна раьза ва, аьнна, Дала эггара хьалха Лавхьул-Махьфуза тӀа яздаь долча хӀамах да-кх из. عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح وأمسى مرضيا لوالديه أصبح وأمسى وله بابان إلى الجنة, йоах. Ӏуйранга ваьнна саг, юха сайранга ваха саг, ший да-нана раьза деш волаш, цу сага Ӏуйранашкахь, сайранашкахь гӀоргва хьона из, ши ниӀ ялсмале йодаш йола шийна хьайийлла волаш, йоах. ومن أصبح وأمسى مسخطا لوالديه, да-нана эгӀаздугаш волаш, Ӏуйренга ваьнна саг, сайренга ваха саг, Ӏуйренга варгва, сайренга варгва, وله بابان, ши наӀ йолаш, إلى النار, жожагӀате чу водаш, ши наӀ Дала хьайийлла волаш. فقال: يا رسول الله, аьлар цар, وإن ظلماه, цу шинне зулам деш дале а, цар укх воӀаца, дезалхочунца уж зулам деш бале а, уж зулам деш бале а, хьона уж халахетар деш бале а, тӀаккха ях аз, аьнна, пайхамара аьлар, аьнна доагӀа. Элчано йоах, Элчано дац, قال имам Нававийс аьннад في فتاوى, ший фатавешкахь, Даьла раьза хилва имам Нававийна: من كان عاقا لوالديه, даьца-наьнаца къиза хинна саг, ومات ساخطين عليه, да-нана цунна эгӀаздаха деннад. Цу сага фу де деза? МалагӀа никъ бар цунна из да-нана юха раьза дергдолаш денначул тӀехьагӀа? Цу саго дукха дер да хьона, йоах цо, من الاستغفار لهما, Везан Даьла, са даьна-нанна гешт делахь яхаш, Даьлагара цо уж дукха бехар, مع الدعاء, ше дуӀа дешца. وتصدق عنهما, цу шиннена тӀера сагӀийна хӀама луш. ويقضي دينهما, цу шиннега декхар доале, цар декхар дӀалуш. ويصل رحمهما, цу шинне гаргало нагахьа санна яле, из гаргало хотташ хилар. ويكرم من كان بجوارهما, цу шиннена юхе лоалахол деш ваьха волаш вола сагаца лерхӀам беш хилар, إكراما لهما, из ший да-нана лерхӀаш долаш, из моттиг цо лелайой, бейначул тӀехьагӀа уж да-нана къинтӀера баьнначарех хургва из, аьнна доагӀа. Байхьакъийчо дийцад, عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما: من قبل عيني أمه كان له سترا من النار, аьннад. Ший нана дийна йолаш, цу нанна хьаж юкъе барт баьккха сага, كان له سترا من النار, жожагӀатенах Дала из дӀахьулвеш дола хӀама хургда шоана из, аьннад. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار, дика деш вола дезалхо вац шоана, ينظر إلى والديه, ший даьна-нанна бӀарахьежаш, نظرة, бӀарахьажар ха а, цунах къахетам беш, ший даьх-наьнах къахетам беш, къа а хеташ, إلا كتب الله له بكل نظرة, хӀара из бӀарахьажара духьала, حجة مبرورة, Дала дика долаш къоабалдаь хьож йола деш мисел цунна маьл луш мара. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله, аьлар цар тӀаккха, وإن نظر كل يوم مائة, 100-за тхо дийнахьа бӀарахьоже тхоай даьна-нанна, иштта къахетамца, тӀаккха хургдий из, аьнна. قال, Элчано аьлар: نعم، الله أكثر, Даьла кхы а дукхагӀа маьл луш ва шоана, Даьла кхы а дукхагӀа, кхы а чӀоагӀагӀа шо къахетам беш ва шоана, иштта да шоана из, аьлар, аьнна доагӀа пайхамара. عن النبي, пайхамарах дийцад-кх: من حج عن والديه, ший даьна-нанна тӀера хьож йола даь саг, بعد موتهما, уж шиъ денначул тӀехьагӀа, كتب الله له عتقا من النار, Дала жожагӀатенах хьалхавитав аьнна Дала язду цунна, йоах. وقال, АвзаӀийчо аьннад: من عق والديه, даьна-нанна къиза хиннав саг, ثم قضى عنهما دينهما بعد موتهما. Амма бакъда дунен чу вахача хана царца къиза хиннав, да-нана денначул тӀехьагӀа цу даь-наьнага даьлла долаш дола декхар дӀаденнад цо. Цо дӀаделча, Дала язвергва из, برا, дика деш вар аьнна язвергва из, وإن كان برا لم يقض, дика деш вар аьнна дӀаязвергва из, даьца-наьнаца дика деш нахах ва аьнна дӀаязвергва из. وإن كان برا, да-нана дийна долча хана царца дика деш хиннав, масала, саг, لم يقض عنهما, цу шинне декхар дӀадала тигац цо, венначул тӀехьагӀа декхар дӀалургдац аз, йоах. Из саг дӀаязвергва шоана, عاقا, даьца-наьнаца къиза хинна саг ва аьнна дӀаязвергва. Да-нана дийна долча хана царца во хинна вале а, цар доаллаш дола декхар Ӏа дӀадалар бахьанце Дала царца дика хинначарех дӀаязву хьо, царца хьо дика хинна вале а, уж бейначул тӀехьагӀа царна хьалхара цар доаллаш дола декхар хьо дӀадала тугаш веце, уж дийна болча хана дика хинна вале а, царца къиза ба аьнначарех дӀаязву хьо. Дала даь-наьна хьурмат лорадечарех долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.